Kwa bagaka n'abangi n'abagotu n'egendo kimanyire Kenya ngima baka ezengima ngagusiya abantu gusamba bari n'umanyite ngakinde mbasambita abantu basambira abantu marani mara nyingi abantu mbasambita uboncyari abange amangana yo gotebukana kuba oboroki abantu basambiru asa nyinge azo gotebekana nga barabaroki egendo tokubori bono buna abarwaniriri ba haki ya mwanya bantu neringa ngaki abarogi aba bako babagaka abagotubuka nabangi n'abagotu nambeyemo namba ya kabiri nakie bako babanda batakabuka ngaki muntu onde mungina onde ole tachiri bana bachiete skuru ya ngaki ratanya ko ba morogirinde asambwe so totebanga tarimanga no ukagerwo kunkororo sababu muntu tayo nyago totebingo morogyo ngaki akoreka nanga yisobe kare tarimanga no nyabarogi ubaroro ningi batari koire rukoti ningi ibarasi tari kokoreru oborogibubu bugambwe so onyoranga abantu bande abana bande batigire kuba chintakana abantu bande batigire batokire bangire rejami buna bayibuli babo mbasambito singe barabaro bono asingencheyo eyo violence mono eregusi etali nsikinde kya Kenya so singe toregusi ukatobolinga bantu bamintu ngakitogo samba abange nabagotire nabaka bagotire nende barabataka tutako baribaga nyasawo gocha acha kubana kirikiro nya bweko manyene bono ibikisune binekimoko bikera maite buratoke morale mubwate ande ake bantu bande ikigara nabuturaganye tukanyenga nabanyanyimbo tukanyererete boka bache ko twara cikesesi ikindi tubimanye inumwe kabanyene ikigara nabi bindi biratakerunse guciana boko igo mondogete abande kwakubare bisumari bako mutwe tairasi bagusamba abantu bande batakiruntsari nekimo gukora mwamanyana amangana yangu korekana ari kenyoro imekekima ekiyagera kitambo ande yake ikera abanyanyimbo aho bagata n'umuntu gose gatogeta sigete gakwete bosaigo inwa abanyene mubwate system cyo kumanya nekimo begete nsari network kimubwate yo kumanya amangana aya ekiyagera gotebekanere chisemo cyalamu Mombasa binde bimbirororo nabo chisemo cyo gusi network eno nakire tobwate chinjera buya isato chiko to gotumia kumanya mangana yubnale nambeyemo intwe twakora training na twa collaborate na chinyomba cyo batangasa chichonse abatangasa chimose twa training na varabo namba ya kabere ntobwata abantu bago koremere mu nechikoti bale tobwate bale ebigambiro bale ebinyoro ono kara mangana yuachire nabo toko yanyora namba ya gatatu into banyene ntobwate network cy'ikisimi ase kerege ndoge koba ase lingana lyabere libe quarantine libe ni magombo libe andonsi na libe banyamache amangana ali bakasa ko banyango so police station bako paka mangana yibangekere so ngut nyora tara mangana yo okay mbia makigima ande yake binambire mwabwatiri ebene byabana bagusarwa ebene bya gusamba abantu kukagirwa ngana borogi binambire mwabwatire inwe konyora byatakerunse mukabwatia mbaka mukarango bwene bwakorekanire ebina abantu baito ba human rights ikotora abange bana nagotebya ikinangire kya abantu bamarani basambita abantu byabwati twagakigwasike gekerete ngere kya abana bamarani baruze tu mwana aruze tu amaso n'abantu bande amangana yuntwa twayabwati nende justice njako tu so mwana uyu amangana naro yo abana aba ita gosarwa gosego gotakiruanse aba tobons bibale ese department y'abana ase county director madam Beatrice igotobwate kisimi cy'abantu bonse pitch of county aba children's officer so amangana nyana amangana usikarita amangana abana gwikatonya nkobwate tole gotoko genda kotini ntobwate chiloya chese ebyombe bito ntobwate paralegals abantu ba berwete ko kolemeremo chiloya chiko kolemeremo for free so ntori gotika kende gotoko bebwati naende ese kobetere totumia media twatumia media ase kobetere to akege tuli twarangira to akege tuli ese kobetere togende police station tobero paka haki ko rumondo twagenda oro ese kobetere togende kotini so Waziri